Hallelujah. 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 Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih a kan zaangfah i hika New Zealand lam naite kan si. I khuakhat ramkhat tluk ah kei le bang nih cun ka lungthin ah ka ruahmi si. Neihte taktak kan si. I Khrihfabu hna hika chungah khua rak sami hna ka miphun hawi hna hika hin Zion Church hmang tein nan sinah thawngṭha ruangah ka rak phak khawh ve nak si. I Bawipa nih lam a on lo ahcun kotka on lo ahcun minung nih on khawh a si lo. Minung nih khua kan khan tawn a donghnak bia ngeitu cu Bawipa lawnglawng a si. I Bawipa nih a kan ven i lam a kan hruai keimah zong dam tein nizan nan sinah ka rak phan. I tuzing kha cawnnak kan thawk chun 11 in kan thawk i chun 2 tiang cawnnak kan nei i thaizing tu cu a karlak te kha dinhnak van um lai caah khan kiptuh lei le kam tiang cawn hi hnu ni hnih te nili ni ninga ni cawnnak kan nei rih lai i cu vialte zong cu Bawipa kut ah chan usih law a karlak ah boruak chia thawngpang chia hi program a cancel khotu vialte Bawipa nih kan phan hei piak seh law a dih dongh tiang Bawipa vel thawng in hmunkhat te ah Pathian sunparnak kan pek ṭi khawhnak hnga ding caah Bawipa huhphenhnak lamhruainak le thil lianngan Bawipa nih a kan tuahpiaknak hnga ding ca zongah Thiang Thlarau bawmhnak hal in thla cam hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Ka hin Usui Pastor Sui zong ka ai thei cia kan si. Kanmah Melbourne zongah kan Khrihfabu zongah kan tlawng i thawngṭha zong kan chimh bal cang. I CIC Khrihfabu te ka hin pastor thar zong i na mui mipum in kan van i hmu kho le kai lawm tuk online te khan cun na phaknak te le welcome nak te zong kha an van thlahmi te kha ka van hmuh i ka rak i lawm. I Bawipa nih lam an hruai hna i hika Khrihfabu ummi hna Zion Church ka han kan pastor pa nizan nai te a fresh tuk mi si ve keimah nak an tlawmpal te khi tlawmpal te dei auh deuh vak le si a fresh taktak rih ve hi ka han pastor thar te zong Bawipa nih an pek hna ka han CIC zong Bawipa nih pastor thar an pek hna cucun Glory Church zong cu ṭhiamṭhiam tuzan hi ani tu cu ra kho rih lo ti i Glory Church zong i pastor puitling ah Khrihfabu puitling ah a minung a tlawm a tam si lo pastor hna hruaitu hna nan van neih khawh cang cu nan puitling tinak si le cucaah cun Bawipa nih Khrihfabu puitling ah lam an hruai hna i thlaw an chuah hna i taksa lei in siseh thlarau lei in siseh a lamkip in nan ṭhang Bawipa nih thlaw an chuahmi hna ka hmuh tikah keimah zong kai lawm i nanmah khawh hin CIC ah peh i thla ni ruk in ni 12 tiang ti cun ni 13 in ni 20 tiang ti 13 14 15 16 20 ti ni 20 tiang kha Gloria peh ding sinatein i kanmah Khrihfabu biakinn kan caw cucun kan biakinn cawk lawng si loin kan biakinn luh lawng si loin kum hra kan tlinnak te he khan a van i tong le ni 27 nai September ni 27 ah khan thlacamnak te tuah ding kan rak timi kha rak si cang. Le asinatein kan biakinn renovate kan tuahmi kha kan tlamtlinh kho deuh lo. Kha caah khan kan thil order mi he cun kan biakinn remhmi he khan kan van tlamtlin khawh deuh lo caah khan khi an van thawnmi kha si le a rak i tong ngelcel kei US Canada ka um lio kar he khan van i tong ngelcel ko i hika hin Khrihfabu aiawh te zong in CIC kan pale hna kan nu le hna le Glory Church i kan nu le hna kan pale hna nan sinah Khrihfabu aiawh tein le keimah ka pumpak hrimhrim zong nih ngaihthiam kan hal hna i nawlnak te kha ka mipum hrimhrim in ca lawng si loin ka mipum hrimhrim in nan sinah nawlnak te kha van tuah ta ka van duh i Bawipa tu nih kan zaangfah sehlaw hmailei tu ah caan rem caan ṭha tu kan serpiak hram te ko seh ti kha Khrihfabu zong kan thlacamnak si keimah ka pumpak zong nih ka thlacamnak si thil ai tong sualmi si ca tu ah khan i ngaithiam ko si ti kha hi hmun tein upatnak te he van in nawl kan duhmi hna si. Sihmanhsehlaw ka han khuakhat nan si nan khua kha tuzing kha ka han dawt ṭha nu le pa nih an van ka helpi i naihniam te nan si ko hna lam nai te nan si hna i tuzan zong hika hin Zion lawng siseh law mah zat hi kan tling theng men hnga lo i Bawipa nih hmunkhat pi tu ah thlarau ti le rawl i hrawm ding tu in program a rak kan suai piakmi a si ko ti tu ah khan Bawipa khuakhan tu ah i hngat ko sih law ti kha hika hmun te hin nawlnak te he biahmaiṭhi ah van chim ta ka duhmi si. Kai lawm tuk hringhran. Tuzan ah hi vialte minung biakinn khat te nan ratmi hi keimah hi fuh tlak ka si lo i keimah hi fuh phu zong ka si lo i sihmanhsehlaw nan fuhmi hi Bawipa a si. Nan halmi hi Bawipa a si. Ti halmi hna, rawlṭammi hna ka sinah ra tuah u ti kha tuzan caan ah kan pumh hruaitu nih Cathiang a kan relpiak cang bantukin nun ti a halmi hna hi ti pek awk ding caah ai ready zungzal tu hi kan Pathian a si. A biakam a si cang. Cucaah cun pumpak cio nih nan halmi hi kei nih ka hngal lo, Bawipa nih a hngalh. Nun diremhnak a kan pe tuk taktak cu Pathian a si. Cucaah cun Bawipa nih Pathian nih hin hiti kan um tikah hin a kan zohmi hi zeitluk in dah kan active, zeitluk in dah kan fel, zeitluk in dah kan i zuam timi nakin kan lungput nih hin Pathian hi focus a tuah maw? Kan lungput nih ai timhmi hi zeidah a si ti hi a zoh deuhtu cu kan Pathian si. Minung nih cun lenglei hin kan zoh tawn, sihmanhsehlaw Pathian nih cun lungthin a zoh tawn. Le cucaah cun tuchun ah tuzan caan ah na lungthin na ruahnak hi Bawipa nih a hngalh. Voi tampi cu hiti kan um ah hin lenglei ah hmaipanh ngaimi kan lo ko natein kan lenglei hmai a panh natein chunglei ah a panh lomi kan tampi. Lenglei ah ai nuam ngaimi lo natein ah annih cu tiah kan hngar ngaimi hna khi chunglei a rak ṭapmi hna an tampi. Lenglei ahcun kan i hmu kho lo, kan i hngal kho lo, i dawmh tlaih zia zong kan thiam lo. Sihmanhsehlaw kan sining taktak a kan hmutu, kan lungthin kan chunglei sinak vialte a kan thleng dih khotu cu Pathian a si. Cucaah cun Bawipa nih kan herh ning cio minung pakhat te hmanh kan lanhtak hlah sehlaw, in lanhtak hna hlah sehlaw, nan herh ning cio Bawipa nih a bia nan herhnak zawn ah in thlahpiak hna in kan thinlung cah kan taksa kan thlarau caah damnak si hram seh ti kha tuzan ah biahmaiṭhi a van chim ta ka duh i Bawipa nih a ka kawh i ni sarih chung a mithmai kawl ding in a ka kawh i mithmai ka kawl i thla ka cam tikah macu hlan ah zeidah ka khuaruahnak a um tiah cun home cruise home crusade tete in ka kal lengmang ka hi pumpak tein innchung tang tete one on one tein thawngṭha ka chim lengmang. Tikah khan Khrihfabu chungah a active ngaimi mino upa chungah hla zong an hruai, worship zong an hruai. An i nuam tuk, asinatein a thli tein zu rak dingmi an um. A thli tein Bawipa duh lo ning zong in anmah zongah phuhrunnak he zeimawzat te he a rak ummi kha tampi ka hmuh hna. An piangthar ko rua kan ti lio caan ah innchung tang i bia kan van i ruah tikah an khamhnak kong ah an confuse lengmang. Thih hnu pinah hnangamnak an nei ti lo. Cucun lasi i an dirhmun ah luatnak an hmu lo. Lawmhnak an tingco lo. A leng ah cun pulpit ah cun performance bantukin mu drama bantukin mintami minta pawl khi mi tuanbia kha an rel i study an tuah i mak kha drama in an piah video an zeih hna cu mu anmah tuanbia taktak a si lo. Cu bantuk phun in biaknak chungah hin Mino an si ah, nu upa kan si ah, Khrihfa upa an si ah, Pathian rianṭuantu tampi zong pulpit ah kan dir na tein performance bantukin drama bantukin teyuk sawng in kan sawng. Chunglei nunnak taktak ah luatnak kan co lomi, lawmhnak taktak kan co lomi, thinhunnak nih a kan ṭemṭawn, mi ngaihthiam lonak nih a kan ṭemṭawn, huatnak nih a kan ṭemṭawn, nahchuahnak nih a kan ṭemṭawn. Nan dawtnak kong kan chim, ngaihthiamnak kong kan chim. Kan chunglei ah a ṭap na tein mi hmai ah cun a panh ngaimi bantukin a ṭhawng ngaimi bantukin heh tiah hla kan sa. Pathian kan thangṭhat. Lenglei lawng te a si. Nan chunglei ah mi nih uar ngaimi annih cu timi kha chunglei a rak ṭapmi an tam tuk. A rak i lawm lomi a luat lomi an tam tuk. Cu tikah Bawipa zeidah si ne? Thla ka cam i Bawipa nih a ka kawh i ni sarih chung. Cucun thla ka cam i amah Thiang Thlarau he hawikomhnak ka neih tikah Bawipa nih a ka chimhmi cu ka piangthar ti tiang lawng in a ngah lo. Pianthar hnu ah hin lungthin thar chuah hau ṭhan. Efesa ngan pali a hme 23 ah nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Nan mihring thar kha i hruk u. Cu tikah cun a thiangmi nunning le a ṭhami nunning ah khan a lang lai ti. Kha ca a kuatmi hna Paul nih a kuatmi hna kha zum lotu an si lo. Zumtu Khrihfabu chungmi an si. piangthar an ti natein lungthin thar chuah an si lo. An i hua, an i ṭemṭawn, meeting ah an i si, an i el. Meeting ah i sik lengmang hrat ahcun thangṭhatnak kha a va hnursuan cang. Laimi tampi nih kan contact ah a poi lo meeting ahcun kan duh paoh kan lung ummi paoh zalong tein chimnak si kan ti. Kei cu ka lungthiang le kan ti le duh paoh in bia kan chim cu. Makha lungthian si lo. Na lungthiang seh law duh paoh in bia na chim lai lo. Lung a thiangmi nih cun mi fahnak, mi retheihnak, mi harsatnak kha an pe lo. Duh paoh in bia kan chim i kei cu ka lungthiang le vei an chim sual hna zongah ka, ka thin hung thai la lo. Vei ah ka ruat hlah u. An ti le na chim na chim na chim le nangmah cu mi a chimtu a titu na si caah na zei poi reng lo caw. Na na chim hnawhmi cu a poi tuk cang cu. Na chim hnawhmi cu a tuar tuk cang. A fak tuk cang. Uh, vei lo siapa holh hlan in cun hat ṭhih re. A hat ṭhih tuk cang. Cu tikah thangṭhat a duh tikah a ṭemṭawn ve cang cu. Cu tikah a poi lo kan ti na tein Khrihfabu chungah revival a um tawn lonak, lawmhnak hninhnonak a um tawn lonak a ruang cu zeidah a si tiah cun meeting cu zalong tein biachimnak hmun si kan ti zalong tuk in bia kan chim i sum lo tuk in bia kan chim hmai zoh lo tuk in bia kan chim kan i sum lo kan lungthin i ummi paoh kha mi kan hmuh hna ning kan ruah ning kha kan chim tikah a lung rak fak cang a ngei rak chia cang cu tikah na cungah lungfahnak a nei cang na pawng i tlumtla um a nuam ti lo nuam in a thei ti lo thangṭhatnak hmun ah le meeting ai simi kha a thangṭhat ṭimi kan si ṭhan hoi cu tikah pulpit ah na kai tikah na van hruai tikah khan an cohlang kho ti lo na bia ei kho ti lo ai lawm ti lo a luat ti lo atu cu bia ka chim ah hin nan ka cohlan le ka hmai nan ka zoh khawh cu ṭha tein ka hmai nan ka zoh i ka bia nan ngaih khawh cu zeicahtiah cun nan ka cohlan caah a si sinah an ka cohlang hlah u law nan ka zoh kho bak la lo bia ka chim chung bak hi na lu nai khun lai Na lu nai khun lai i ka bia kha na ngaih ṭung la zei hlah a chim lai. Biakhi ngaih phun in a ka tawng sual lai maw? A kan suang sual lai maw ti hrawnghrang khin kan bia ngaih ning zong a hmaan ti lo. Cuticun duhsah huamsam in kan kal tikah cu nih cun a kan ṭemṭawn thluahmah. A kan ṭemṭawn tikah ahodah a donghnak ah cun a uai car Ahodah ai lawm ti lo tiah cun huatnak nih a ṭemṭawmmi kha a luat ti lo. Thluachuah a co ti lo. Le cucaah cun lungthin ah a luat ti lo. Lungthin ah luat lo ahcun mi kan i hmuh ning hi a hmaan lo ahcun i cohlan khawh a si lo i ai cohlang kho lomi cu i ei khawh a si lo. Le cucaah cun kan Khrihfa nun hi zeidah a si ne ti kha thla ka cam tikah Bawipa nih lungthin luat a hau. Pianthar hnu ah hin lungthin hi thar chuah a hau. Huatnak nih, ngaihthiam khawh lonak nih, ziar ngeihnak nih, mah pumpak ṭang hmasialnak nih keimah ka ka ṭhutdan a fehnak ding caah cun tiin nainganyi tuahnak ah hmunhma kawlnak ah Makha lungput vialte kha chunglei in a rami lungthin chung a rami si. Cucu thar chuah a hau. Thlen a hau. Lungput hmuh ning ai thlen lo ahcun ziaza ai thleng kho lo. Kan ziaza tu hi lenglei in a ṭhit in ṭhinh kan timh. Kan ziaza tu hi kan ziaza ṭhalo khi a thuh in kan thuh. Kan ziaza ṭhalo khi a sum in kan i sum. Tahchunhnak ah, raza hi ka hmawm lengmang raza nih a rak suai ve tuk le raza ka hmawm atu le tu bak hi ṭhinh kai tim. A sum in kai sum. Ka va hlonh thethe. Ka lak ṭhan. Rawl ka van ei chawng poah ah khan cun ka haw ṭhan cu. Ka ka hlonhmi te kha ka va kal ṭhan le nawm bawm ah ka va lak ṭhan le ka char ṭhan le ka hmawm ṭhan. Ka hlonh voi a tam tuk, ka char ṭhan voi a tam tuk le a donghnak ah cun a ka kawk chin. Zung hnih i ka hmawmmi kha zung hnih kai za ti lo. Zung thum bak in ka sum cang. Ka hmur hi a bo bak in bo. Reverend Thawng Dun kan thei ko lo maw? Malaysia kan um lio ah Reverend Thawng Dun le bang nih cun Sia KB kan timi kan pastor pa atu kanmah Australia khin Brisbane ah pastor a ṭuan le amah he cun kan i zul cu thlacam lawi pah ah kan i zul le ai ngamh tlak ngaimi hna kan va si hna caah khin ka hei zah lem hna lo le ka hei hmawm cu puar nawn cun Sia Thawng Dun cu tikhin a van hong le kan i tong le ah Sia KB ti le keimah kha hei ti ṭung lo khin a bianeng te khi Sia KB khai ti Sia KB ti oi ah ziah paral ṭha bak pei na si hi hmur zawtnak a neimi pawng ah pei ral ṭha tuk na kal ngam hi ti a ka ṭhuat chih len cu cu tluk tiang in cun Raza nih a ka suai i voi tam tuk hi ka minung sinak in kai zuam. Kaltak ka timh. Kai sum. A ṭhit in ṭhinh ka timh. Sihmanhsehlaw ka lungput nih khan a duh peng. Ka lungput nih a duh peng caah ka hlon lengmang natein ka lak ṭhan lengmang le ai chap a chap in ai chap chin lengmang. Cucaah cun a hnung ah cun ṭhinh kai tim ti lo. Ṭhinh kai tim ti lo i Pathian sin tu thla ka cam. Bawipa rak ka bawm. Hi duhnak lungthin hi rak ka hlawnh piak. Thla ka cam, rawl ulhnak te ka zuan hnawh. Niruk ni zing fatin te nazi 12 hlan, nazi 11 eh, pakhat tiang hrawnghrang. A caan ah kan va kal khawh deuh le pahnih tiang hrawng. Cu tiang hrawng cu niruk ni fatin te he rawl ka ul ve lengmang. Ngakchia fasem he ka rak si lio si ca mu. Chun nitlak in rak ka ruh ka rak ul kho lo i. Cute cun chun hnu chun hlan hi rawl ka rak ul tawn le Bawipa mithmai ka rak kawl. Bawipa hong ka lak piak. Thla ka cam. Cu ahcun voikhat cu nu pakhat khua hong tek le kan inn ah zarh khat chung hong um. Cu ahcun khuima zudin na hmang cu a pumte timi kha Malaysia rami cun theih ko la. Mah kha a pumte timi kha a va cawk tawn le hlei cungah khan kan nih kha dot linak ah kan um le makha hlei ah khan a va ṭhu le va din tawn. Kan inn car i ummi kanmah he hlei ai hrawmmi nih khan an van ka chawnh na kawan nu khi rak chim law hlei cungah zu ding lengmang hlah seh tiah an van report tikah khan ka thin a hang pah le a zuri thi zeitik ah dah a fim la le Bible ca kai lak la le thla ka cam piak la le ka cawm piak lai ti kha ka bawh. Cu lio ah cun kei cu raza ai hmawm ve. Kan nupa in kan fale kha ṭuang ah kan iter hna le a lin tuk le Malaysia cu thlan zah khan zahphek khan kan zah pah hna. Cucun Pathian bia kan i ruah pah kan nupa in. Raza cu puar bung cun kai hmawm. Pathian bia ka chim ah le ka tlo tuk hoi. Anih cu zu cu ri ngang le ṭhutdan cun it ko. Ka bia cun kan ngaih pah a caan khin a hong tho. A hong tho le a hna kha ka tla lo tuk cang. Cu ahcun a mit au kho huaha na lo khin a lu van tun le parte ka ti jin ti ngai khi mu ai yin ni tuk mi kan si. Parte ka ti hawi. Bian hal ta ning na thin hang hnga maw ti le hang hlah hong ka hal ko. Atu bak ka hin ka upa he bia nan i ruah le nan i ruah mi hi Pathian bia si le na tui tuk le raza nai hmawm pah hoi le Raza hmawm pah bun Pathian bia na chim le na tui tuk le na tui saling bak ki Pathian bia na chim lio bak khan thi buk sual lo hei ka ti cu. Thi buk sual law van na kai hnga maw ka ti ko cu. Ma cu bak cu Thiang Thlarau nih a van ka bawmh le ma cu bia te hmang in cun ningzahnak fak bia ka pek. Fak pin ka ningzak le kei nih Hell kal ding bak khi ka ruah lio i zeitik ah dah a zurit a ngol la le a zurit a fim la le Bible ca kai tlaih la le ka cawn piak la le ka sik pah la le thla ka cam piak la ka ti lio ah hell ah a rak ka kuat diam. Amah nakin hell ah tane ah ka rak phan deuh. Cu bak ka cun ningzahnak fakpi ka cungah tlun tikah macuri thawk in cun ka thinlung cuarpar a ka tan piak. Hallelujah. Ka thinlung cuarpar a ka tampiak tikah cun ka duhnak lungthin a tlau. Macuri thok in cun ka pawng ah zeitluk in raza an hmawm zongah zeizat ka hmuh zongah uinak lungthin hmawm duhnak lungthin ka nei ti lo. Zeicaah ka lungthin cuarpar kha Thiang Thlarau nih a ka tampiak i a ka hlonhpiak caah ka lungput ai thleng cang. Raza ka hmuh ning ai thleng cang. Hmawm duh dingmi ah ka rel ti lo. Cu tikah cun keimah nih ṭan len hau ti loin i zuam len hau ti loin chunglei in ka lungthin cuarpar kha a ka tampiak cang i ka ruahning kha a ka thlen i ka or a ka tan cang tikah cun i sum hau ti loin thadam tein ka tei khawh cang. Cucu chunglei rianṭuannak, Thiang Thlarau rianṭuannak an si. Khamhnak a dot khatnak cu kanmah nih kan cham khawh lomi sual leiba, sual man cu thihnak a si ti Rom a ngan paruk a hme 23 ah Pathian biaceihnak cu sual man cu thihnak in cham a hau. Hebrew a ngan pakua ah a hme hleikua ah hleiruk hleikua ah a timi cu zei bantuk sualnak paohpaoh hi nawlbia ning ah cun thisen lonh lawnglawng in ngaihthiam khawh a si ti. Cucaah cun sual ngaihthiamnak a um khawhnak hnga ding caah sual a kan phawtu hi Pathian a si i sual man cu thihnak a si caah na thih hrimhrim hell ah na kal hrimhrim ding a si ti hi Pathian biaceihnak a si. Pathian cu dingthlu lairel Pathian a si caah a biaceih ning tein a biaceihnak hi mi zeihmanh nih let khawh a si lo i amah zong nih a let ti lo. Cham hrimhrim a hau dingmi si. Cu sual leiba cham awk he cun sual cia in pawi kan si i sual cia in hrin kan si. Kan kalnak ding cu hell sual man thihnak si. Cucu kan cham khawh lo dingmi Kanmah tein kan i hlihphuah khawh lo le kan cham khawh lo dingmi leiba a si kha amah Pathian lila nih a hngalh caah lamdang a kan kawlpiak i cu lam cu Jesuh Khrih nih van ah khin cazual a phoih khotu ding aho tel an um hnga maw tiah ka zoh i ahohmanh an um lo caah ka ngaih a chia tuk tiah tarpa Johan nih vision in rak hmuh kha. Cu lio ah cun Tuufano Jesuh Khrih nih keimah nih ka phoih la ti i amah lawnglawng nih cazual kha rak phoih khawh. Sual kop lo Jesuh Khrih nih. Cucaah cun nu hrinfa sinak sual in zungzal thihnak chungin kan luat khawhnak hnga ding caah khan a Pathian sinak pi he hin khamh awk ding caah si loin Pathian sinak sunparnak kha a kaltak. Pathian nih hin khamh a kan duh ahcun a lam dang tampi in khamh khawh a si ko. Asinatein Pathian nih nangmah le keimah a kan khamhnak ding caah hin lam a rak onmi um i cu lam pakhat cu nu hrimfa a simi chanchuahnak hnga ding caah khamhnak hnga ding caah kan sinak kha van hrawmhter awk ding caah a fapa Jesuh Khrih kha van sunparnak kaltak in nu hrimfa sinak kha a van lakter i kan sinah kan sinak i hrawm in santlai lo misifak fa nu hrimfa sinak kha a rak i lak ve. Sihmanhsehlaw Numbers a ngan 21 chungah kan hmuhmi cu a hme 21 ah Pathian nih Moses kha ramcar ah khan dar rul kha a rak tarter. Zeicaah ti ahcun meirul a rak thlahpiak hna i an phunciar tuk ruangah Pathian cungah an vui hram ruangah na kan pekmi rawl hi kan fih an ti caah Pathian nih dan a tat hna i a hrem hna i meirul a thlah hnawh hna. Meirul nih a cuk hna i a tur in an thi thluahmah. Cu tikah cun an i ngaihchih i Moses sinah an i mer i Pathian sinah hung kan nawlpiak, kan sualnak hung kan ngaithiam seh. Tiah an ti i Moses nih thla a campiak hna tikah Bawipa nih dar rul na ser lai i dar rul na tar lai. Cu dar rul a zohmi paoh cu rul cuk hma thihnak chungin rul tur in an dam lai, an nung lai ti. Cu dar rul cun ser lai ti. Pathian rianṭuan ning ngai hi mak tuk. Ma cucu dar rul ngelcel cu A ziah hme sadang zong hei thlai ko lo. Laileng zong raithawinak an hman tawnmi si ko. Ṭhuro zong an hman tawnmi si ko. Ya ṭhuro deuh zong laileng deuh zong a hei thlaiter ko lo. Rul muisam thengtheng cu cuan in a thlaiter hnga. A cutu hna rul lila zong cu hei thah duak i hei thlai ko awk. Asinain Pathian nih khan tuah lo. Zeitindah a tuah ti ahcun rul lem khan a suai la ti. Rul lem na suai la i macu rul lem ahcun dar lai le cun soser kha ti. Sosiamnak thir kha an chumh an chumh le dawh an thlet kha aw. Le an duhmi muisam ah an ser kha hriamnam rak ser kha. Makha dar in khan rul lem na ser lai i na thlet lai i rul muisam ah a cuang lai ti. Makha rul muisam a cuangmi dar rul kha na thlai lai i na zohter hna lai. Cu nih a hmuhsakmi cu zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih hmuhsaktu a si i rul taktak cu tur a nei i mi a cu khomi si. Mi fahnak a pe khotu si. Amah khan tur sivai a nei. Sihmanhsehlaw dar rul tu cu rul muisam a keng ve nain tur a nei lo. Mi a cu kho lo. Midang caah sivai a si lo. Jesuh Khrih hi nangmah le keimah kan sinak sualnak hrawmh in nu hrimfa sinak hi a van i lak ve na tein amah kokek ahcun sualnak pakhat hmanh a nei lomi si. Hallelujah. Cu sualnak pakhat hmanh a nei lomi cu nangmah le keimah kan sinak muisam le sinak sualnak kha a van i lak i thing cross cungah nangmah le keimah chiatserh fa kan sinak kha innak ding le tuarnak ding caah Calvary vailam cung thengte kha Pathian nih thihnak ding caah a thim. Deuteronomy 21 23 ah thing cung i tarmi paohpaoh cu Pathian chiatserhmi an si ti. Cucaah cun Evi le Adam ah chiatserhmi sinak kha nangmah le keimah kan sinak kha Jesuh Khrih nih ai lak i thing cross cungah Pathian nih chiatserhmi a sinak hmelchunhnak caah vailam cungah khan a lu ah hling luchin an chinh i a lu in thisen a chuak. A hnak ah fei in an chunh i a hnak in thisen a luang. Ti le thi a luang kha. Nu nih fa kan pawi i fa kan hrin tikah kan tiphur a kek i cu hnu ah cun thisen nih a zulh i cu hnu ah fa nih a zulh bantukin cross cungah Jesuh Khrih nih nangmah le keimah kan sinak hi ai lak i kan sinak sual cu i lak a si nain amah kokek ah sualnak ngeimi a si lo. A hnak in ti le thi a chuak. Temtuarnak in nganfahnak in thisen chuahnak in nangmah le keimah hi thlarau in a kan hrin ṭhanmi kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu hrinnak in a si. Mi pakhat a thih kha mi vialte thih ah Pathian nih a pom. Jesuh Khrih pakhat a thi na tein Jesuh lawng a thi lo Pathian lungthin ah. Pathian lungthin ah hodah thi? Vawlei mi hna vialte kan sinak sual kha Jesuh Khrih nih keimah nih ka kalpi lai. An aiawh ah keimah nih ka lu ka hloh lai. Leviticus a ngan 16 chungah cun Israel mi hna nih rampi nih an sualnak kha ngaihthiamnak Pathian he an i rem khawh ṭhannak hnga ding caah remnak ni Bawipa nih a serpiak hna i cu remnak ni ahcun meheh pahnih an van i ken i camcawhfung in Bawipa caah le Hazazel caah tiin camcawhfung an thlak i Bawipa caah timi tuu cungah meheh cungah a tlami meheh cungah khan tlangbawipa nih a kut pahnih a chuan i Israel mi hna vialte an sualnak, an phungbuarnak le an nawlngeih lonak le an sualnak vialte kha cu meheh cungah cun tlangbawipa nih a chim hnawh i hi Israel mi hna vialte an sualnak hi hi meheh cungah ka khin cang. Amah hi atu ah ka thah lai i a thisen ka lonh cang lai, ka chuah lai i annih tu hi luatter hna law an aiawh ah meheh tu thi cang lai. Cu mi vialte hna Israel mi hna sualnak vialte cu meheh pakhat nih a thihpi. An i phuhrunnak vialte. te kalpitu luatter awk ding caah Hazazel timi meheh cungah khan an phungbuarnak vialte an sualnak vialte kha tlangbawipa nih a chim hnawh i cu meheh cu ramlak ah an va thlah i a nung in an kalter. Cuticun kumkhat chung hi Israel mi hna hi sual i phuhrunnak nei loin kumkhat chung an tlong. Sihmanhsehlaw zungzal a nguh maw? A nguh lo. A nguh lo caah cu phunghlun saram thisen raithawinak cu Pathian nih phungthar minung thisen raithawinak in zungzal a nguhmi raithawinak Jesuh Khrih nih ai lak i Phunghlun raithawinak bantukin tlangbawi cu kum fatinte biakṭheng chungah hmunthiang chungah a luh lengmang hau. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun kum fatinte luh lengmang hau ti loin cawtum thi ai ken ti lo, meheh thi ai ken ti lo, amah nunnak thengte sual man cu thihnak a si ti caah a nunnak bak kha ai ken. Thisen lonh loin cun sual ngaihthiamnak a um lo ti kha Pathian biaceihnak a si caah amah thisen thengte kha ai ken. Voikhat ah zungzal ca nguh in thiang bik hmun ah a kan luhpiak i nangmah le keimah kan sualnak vialte rai a kan thawipiak i Pathian lungthin chung i kan sualnak record vialte kha kan caah dawntu si ti lo ding in zungzal in Pathian lungthin ah cinken ti loin delete a kan tuahpiak. Hallelujah. Saram thisen nih cun cover a khuh lawng na khuh. A khuhmi paoh cu kum khat van tlim paoh ah khan hawh ṭhan lengmang si. A hmuh ṭhan lengmang caah. A khuh i khuhmi si ti loin kan caah dawntu si ti loin a fal kha closing a tuah. A fal a phih cang. Computer a file kan sepmi kha delete kan tuah rawh hnu ahcun restore kan tuah ṭhan ti lo ahcun ai delete rawh hnu cun kau khawh si ti lo. Kan zoh kho ti lo. Cu ve bantukin Pathian lungthin chung i kan sualnak vialte record vialte kha kan caah dawntu si ti lo ding in Pathian nih van hngalh ṭhanmi si ti lo ding in Jesuh Khrih thisen nih Pathian lungthin chung i kan sual record kha a va kan hnawhpiak. Cucu Jesuh Khrih thisen rianṭuannak si. Khrih nih a kan tuahpiakmi ngaihthiamnak raithawinak si. Cucu kanmah tuahmi pakhat hmanh si lo. Kan phut lo, kan tawk lo pi a simi a vel thawng in zaangfahnak chungin a chuakmi, dawtnak chungin a chuakmi ngaihthiamnak ruangah kan phut kan tawk lo pi a simi na sual lo ti biakhiahnak kha Pathian nih a kan ceihpiak. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nihin ni ah nang hi sual phurhunnak, sual leiba cham awk na nei ti lo. Zeicaah Khrih nih an champiak cang. Pathian lungthin chungah hin na sualnak record a um ti lo. Zeicahtiah Jesuh Khrih thisen nih delete a tuah cang. Khamhnak dotkhatnak kan timi cu cu Khrih nih a kan tuahpiakmi hngalhfiannak khan si. Kanmah tuahnak pakhat hmanh ai tel lo. A kan tuahpiak ciami van hngalhfian kha aw a si tak ti i van cohlan kha si. Tuchun cawnnak ah cun ka chim cang. 2015 lio ah khan motor car accident kan tong le cu ahcun kanmah nih cawi liam ding kha si thong 40 liap awk kan nei lo. Sihmanhsehlaw kan liamh dingmi si. Insurance company in ca an kan kuat. Thong 40 kan cham ding si. Asinatein cham awk kan neih lo caah ngaihthiam kan hal hna. Hi vialte cham ding hi voikhat lo ah cham awk kan in neih hna lo caah installment tein fortnight ah zahnih tete in kan in champiak kan in cham hna lai. Cu ding in cun rak kan tuahpiak u tiah nawlnak kan tuah. Kan bank statement vialte kha kan print dih. Kan innchung tang kan neihmi thilri vialte kha list kan tuah dih. Cuticun kan kuat hna i an rak check i an zoh tikah thlaruk a tlinnak ah caan kan kuat. Mailbox ah khin cakuat a phan i ka va kal i ka va lak i ka van on i ka hmuhmi cu an letterhead kha RACV company insurance company si. An letterhead te he an minthut te he cu ni cu thla ah ma cu motor number cu cuka hmun ah cun nan ṭaih i hi zat hi nan liam dingmi a si. Asinatein nan innchungkhar i nan neihmi thilri kan zoh tikah le nan income kan zoh tikah le nan fale he hi vial minung nih minung pakhat hlawh kha a tomi nan si caah hi vialte leiba hi an kan cham kho ding kan in ruah hna lo caah nan leiba vialte kan in ngaihthiam hna kan ti. Hallelujah. A kan ngaithiam tu ko la si insurance company an si. Insurance company nih a kan ngaihthiam caah khan kan leiba kha ai cham lo tinak si lo. Kan va sukmi nu kha insurance company nih an cham. An cover. An cham natein kanmah nih khan insurance company tu kha cham ding simi kha insurance company nih kan in champiak hna. Nannih nih kannih hi nan kan cham ding a si natein nan kan cham kho lai lo ti kan in hmuh hna caah kan in ngaihthiam hna. Nan file kan in close piak hna an kan ti le an company khoika a si ka thei lo. Min a van thutu an chairman le ṭuanvo neitu hna kha mizei an si ka hngal hna lo. Asinain le ṭha het he ṭha tein kan min he kan address he kan sining tein detail tein an van kan kuatmi ka hmuh tikah kai lun bak ko, kai zumh bak ko. Aw, a si tak. Kai lawm tuk i nihin ni tiang hi leiba cham awk ka nei lo. Ka luat ko. Cu ve bantuk cu Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi leiba a kan champiak ning a si. Cham lo a ngah ṭung lomi, cham hrimhrim a haumi kha Jesuh Khrih nih a kan champiak. Pathian lungthin chungah kan sualnak kha delete a kan tuahpiak. Kolosa a ngan pahnih a hme 14 ah kan sualnak vialte le a cazin vialte kha a chung i kan sualnak leiba cazin vialte he a cauk ningpi khan kan caah dawntu si ti lo ding in cross cungah Jesuh Khrih nih a thihnak thawng in kan caah dawntu si ti lo ding in a kan hlawnh piak cang te. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi Pathian lungthin chung i kan sualnak leiba a kan champiak ning cu si. Asinatein Pathian lungthin chungah kan sualnak cu Jesuh Khrih thisen nih a va kan hnawhpiak i a va kan champiak cang i Pathian lungthin chungah nangmah le keimah hi misual hmuh in a kan hmu ti lo i leiba cawh hau in a kan hmu ti lo. Leiba ai cham cang tiin a kan hmuh cang caah Pathian lungthin chungah khin nangmah le keimah hi thiam coh kan si cang. Asinatein kanmah ah hin kan thiam rih lo. Pathian lungthin ah kan thiang cang natein kanmah ah kan thiang rih lo. Kan lungthin chungah hin hnahchuahnak a khat rih. Hakkauhnak a khat rih. Phorhlawtnak in a khat rih. Mah ṭang hmasialnak in a khat rih. Cu vialte vawlei kan tlaihchannak, vawlei mi hna nunning i vawlei mi hna nih an uarmi paoh kan uar ve, an nunning paoh in nun ve kan duhnak. Makha kan lungput kha a thiang rih lo. Evi le Adam ah Lucifer nih a idea a rak kheih cangmi hna, Pathian he an i pehtlaihnak a rak chah cangmi, Amah hmuh ning in phorhlawtnak in Pathian nahchuahnak in ruamkainak in keimah tinak in a rak khapmi a zia kha a lungput kha a rak kheih cangmi hna kha minung lungthin chungah a khat cang i cu sual ah a tlu cangmi hna Evi le Adam in hrin a simi nu hrim fa paohpaoh hi sual in pawi kan si i sual in hrin kan si caah kha kan kokek kha kan sinak kha phorhlawtnak ruamkainak hnahchuahnak entainak hakkauhnak vialte a thurhnawmmi tlaihchannak vialte pamh le volh vialte hmurka chia vialte kha vialte kan kokek kan sinak kha kanmah ah hin a thiang rih lo. Ma cu thenhpiaktu ding caah cun Pathian nih ai timhmi cu zeidah a si tiah cun a thlarau kha kan chungah khumh i fa sinak hmelchunhnak ca lawng si loin cu fa sinak hmelchunhnak caah kan a thlarau cu kan chungah a khumh i minung thlarau le Pathian thlarau cu hmunkhat ah an vai fonh tikah cu Pathian thlarau nih cun minung thlarau kha a va cawnpiak i a va chimh i a va hruai i na pa taktak cu khikhi si ti kha a hngalhter i cu tikah cun Pathian kha ka pa tiah a auh ve i cuti ka pa a auhnak nih ah cun fa sinak kha a kan pek i cu fa sinak a kan pek cang hnu ahcun rocotu sinak zong kha a kan pek chih ti. Nu le va kan i ṭhit tikah kan i umh tikah ka va kha ka va bakin a inn kha ka inn ka ti ve colh. A neihmi kha ka neihmi ka ti ve colh. A neih kha kai hrawm ve colh. Kan mipum cu ai dang na tein pumkhat sinak kan i hrawm. Cu ve bantukin tuchun ah tahchunhnak ah ka chim cang i hika tidur chungah hin tithiang te chungah hin chiti ka toih hnga le chiti ka ṭhemh hnga le Chiti le ti cu thleidan khawh tuk si hi ti zoh bak ah hin. Chiti cu a khiang cu a kiang kiang khiang a khiang a tlor. Hiti zoh bak khin theih khawh si ko. Asinain e ka ṭhen ṭhan lai ti law chiti le ti kha na hler kho ti la lo. Hler cu nan thei ko lo maw? A dang te i cawh lo i hler kha na hler kho ti la lo. Zeicaah tiah cun ai cawh cang caah khan a chiti te lawng in khan na hler kho ti la lo. Asinain hiti na zoh ahcun na thleidan khawh ko lai. Cu ve bantuk cu si. Rom a ngan pariat chungah kan timi kha Pathian thlarau kha kan chungah a van luh tikah zeitindah Pathian thlarau cu kan chungah a luh? Johan a ngan pakhat a hme pakhat ah Pathian cu bia si ti. Bia cu Pathian sinah um ti. Bia cu Pathian a si. O hramthok bik ah bia um. Bia cu Pathian sinah um. Cu bia cu Pathian a si. Cu bia cu tisa i cang te. Kha bia cu Pathian. Johan a ngan pali a hme 24 ah Pathian cu thlarau a si. Cucaah biatu hna nih cu thlarau le biatak in an biak awk a si ti. Ha, Pathian cu thlarau, Pathian cu bia. Bia le Pathian le thlarau cu pakhat si. Ṭhen khawh si lo. Kha zumhnak kan timi khoikan dah a rat? Zumhnak cu bia theihnak in a ra ti. Rom ngam pahra nih. Theihnak in a ra a ti i cu theihnak cu Jesuh Khrih kong theihnak in a ra ti. Jesuh Khrih kong kha kan theih lengmang tikah cu bia cu kan chung in a lut. Kan hnakhaw in kan theihnak in a lut. Kan mit in Bible kan relnak in a lut. Cu bia cu kan theih lengmang tikah cu bia cu kan chung a lut tikah cu bia cu kan lungthin nih a van cohlan tikah kan lungthin kha a va hlanh tikah kan lungthin chung hlan in cu Pathian bia cu a va luh tikah minung thlarau he khan hmunkhat ah an vai fon. Hmunkhat ah an vai fon i cu minung thlarau cu nunnak a va pek i a va komh i a va pehtlaih i fa kan van hrin bakin kan pum chungah kan pawi i kan van hrin bakin holh a thiam rih lo natein ṭahnak in a duhnak kha a langhter ve. Cu ve bantukin Pathian thlarau nih a va cawnpiak i hmunkhat i an vai fon i nunnak a va pek tikah Pathian khi ka pa tiah Abba Father tiah a auh ve cu. Cu tiang lawng a si lo. Cu tiang lawng cu Pathian hmuitinh a si lo. Cu tiang lawng cu thlarau a kan pek chan a si lo. Cu thlarau a kan pek chan cu fa sinak ca lawng si loin a sinak a ziaza langhter kha a hmuitinh si. Cu Pathian cu kan chung i a nun tikah cu Pathian nih cun kan khuaruah ning, kan hmuh ning, kan action, kan cawlcangh ning vialte, kan ziaza vialte thlennak ding caah khan chunglei in lungput hmuh ning kha thlen i transform tuah i amah ziaza, amah nunning, amah cawlcangh ning, hoiher ning kha kan lenglei cawlcanghnak le ziaza muisam ah langhter ding kha Pathian Thiang Thlarau hmuitinh si. Cucaah cun a Thiang Thlarau a kan peknak a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun cu thlarau co loin zia ṭhat khawh a si lo. Cu thlarau co loin cawnpiaktu transform tuahpiaktu chunglei in thlengtu naih loin cun na zia hi ṭhit na tim natein caan sau na ṭhin kho lai lo. A sum in nai sum lengmang lai i caan sau nguh lai lo. A donghnak cun kai sum voi zong a tam, kan inn zong tam, kan ngaihthiam zong tam na ti la le donghnak cun kan zia kha lang ṭhan lengmang ko. Cucaah cun lenglei i i zuamnak men, lenglei i ṭannak men sawh, biaknak phung chung i cawlcanghnak sawh men nih hin drama sawh lawng si. Chunglei nunnak ah na mizia a si lo ahcun na chung i a khatmi kha duhsah tein an lang te ṭhiamṭhiam lai. Thlaici kan tuh tikah kan thlaici tuhmi kha vawlei a van tawn le a hong ṭhang le a kheuhka ahcun zei si kan hngal kho tuk lo. Duhsah tein a van ṭhang ciam ahcun aw thei hai a si, mango a si, orange a si, kan thleidan khawh bantuk kha si. Cucaah cun nitin te na nunnak ah na chunglei ah na sinak kokek kha thlengtu na neih lo a si ahcun transform tuahtu na neih lo a si ahcun makha duhsa tein an hung chuak te lai. Le cucaah. Cucaah cun Khrihfa nun kan timi cu lenglei i drama sawhsawh a si lo. Khrihfa biaknak kan timi hi lenglei i hika performance rak tuah sawhsawh a si lo. Chunglei nunnak in ziaza kan sining taktak langhternak hmun a si. Hallelujah. Innchung tangah luat ṭung loin innchung tangah lawmhnak tingco loin hika hmun ah ai lawm ngaimi bantuk i hong um cu performance drama si. Cu nun in luatnak um kho lo. Cu bantukin Pathian biaknak nih Pathian a lawmhter kho lo. Cu bantukin raithawinak nih cun Pathian lungthin khi a tong hlei lo. Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak nan biak awk si ti. Cu thlarau na ngeih lo a si cun zei in dah Pathian na biak lai? Pathian kan biak khawhnak cu thlarau in si. Cu Khrih thlarau na co lo cun Pathian na biak kho taktak lai lo. Cucu Pathian kan biak khawhnak hnga ding caah le amah ziaza le nunning sining kha kan nunnak ah kan cawlcanghnak ah a hong langh khawhnak hnga ding caah cu Thiang Thlarau cu Bawipa nih kan chungah a kan pek i cu Thlarau nih cun duhsah huamsam tein kan khuaruah ning kan hmuh ning kha thlen ciahmah i kan hmuh ning ai thlen ahcun kan ruah ning ai thlen ahcun kan lungput ai thlen ahcun duhsah huamsam in kan ziaza kha ai thleng ve. Kan duh tawnmi kha kan fihmi ah cang. Voi tampi online ah ka chim le nan theih zungzal lai naten ka van nolh ṭhan lai. Ka fanu Abisak ka pawi lio ah khin ka pawi hlan ah hin shampoo ka duh tukmi aloe vera shampoo timi kha um. Nan nau ka van pawi bak khan ka chung nau nih khan a rem lo maka kha. Kai kholh la ka ti makha shampoo te kai ken paoh ka van cawi paoh khan a rim ka van theih bak khan khan ka luak a chuak ka chung ah ka leh ka chung a no cang. Ka duh kho bak ti lo ka fih bak ko cu. Ka hmang kho ti lo le ka duh tuk tawnmi aloe vera shampoo kha ka hlonh bak. Zeicaah tiah cun ka chungah khan a dang minung a nun cang caah a si. Ka chungah khan a dang minung a hong um cang caah khan ka chung i a dang minung nih khan a duh lomi kha hi keimah nih hin ka duhpi ve ti lo. A fihmi kha ka cohlang kho ve ti lo. Ka fihmi a cang ve cang. Cucaah cun ka tawng kho ti lo le ka duh tuk zungzalmi cu ka hlonh bak ko. Cangai hi ka uar bal bak lo kan nih khampat cu cangai tam tuk cu. Zeitluk i cangai thawthaw an chum zongah ka mitthi bal lo. Ngahring dawi hi ka thiam ngai ve le. Ngatlaih ka thiam ngai cu cangai ka tlaih paoh cu mi ka ṭhenh hna. Cucu asinatein ka chung i a dang minung nih khan cu cangai cu duh ngelcel hoi cu. Cu cangai bak cu a duh le ka mang zong hin cangai bak hi ka manh. Rawl ka chumh zong ei cangai kha van van chum ning law van i meh ning law a hang van ding ning law ka ti an thurhang nak van peih thul hamphe nak van peih thul kha lawng te bak kha ka ruat ko. Ka duh tuk ka haw. Nihin ni tiang ka duh thai cu. Cucu zeicadah a si keimah kha si ti loin ka chung i a nungmi a dang minung kha si cang. Cu nih cun ka duh bal lomi kha a duh i ka duh tawnmi kha a ka fihpiak caah ka or a ka thlen bak i ka sining a ka thlen bak. Ka duh tawnmi kha ka hlonh i ka duh bal lomi kha ka duh bikmi ah ka rawl ah a cang. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi si. Pathian duhmi khi na duhmi a si ve khawhnak hnga ding caah cun na chungah Pathian a nun a hau. Na or an thlengpiaktu, na hmuhning an thlengpiaktu ding caah a dang minung a simi Pathian Thlarau kha na chungah hmunhma a lak hmasa hau. Cu thlarau nih hmunhma a lak loin cun Pathian duhnak hi na duhnak si bal lai lo. Pathian nih a lawmh zong khi na lawmh zong a si kho lai lo. Cucaah cun Pathian nih a duhmi kha kan duhmi a si ve i a huatmi kha kan huatmi si ve nak ding caah cun a kan thlengtu ding Pathian Thiang Thlarau kan chungah a num hmasa hau. Hallelujah. A. Asinain voikhat lo pi ahcun na zia cu ṭha dih kho lai lo. Ngakchia cu kan van hrin hna tikah khin bawhte in kan hrin hna le bawhte in duhsah huamsam ten a ṭhang ve. Thlanga thlaruk a si cun hnuk lawng a ding ti lo. Solid food te pek hram kan thok cang hna. Cencep mama te mu. Kan pek cang hna i cu tikah cun ṭhut an van i hrawt. Bawh le vah an van i hrawt. Asinain kum khat hrawng an van tlin in cun kal an thiam cang. Kal an thiam hnu ah cun an bok in an vak ṭhan ti lo. Zeicaah bawh nun kha a kaltak khawh cang. A eimi rawl ai dang cang cu. A eimi rawl a van i dan cang tikah khan a eimi rawl nih thazaang thar a van pek le macu thazaang in cun thiammi thar a neihter. A banh khawh lomi nun kha a banhter. Cuticun ngakchia in duhsah huamsam in puitling ah kaltak nun a neih thluahmah. A banh khawh lomi, a thiam khawh bal lomi kha a van thiam thluahmah cang. Cuti ding in cun Pathian nih fa sinak in a van kan hrin bak ah hin kan kum in kum 50 kan si zongah kan taksa in mu kum 60 kan si zongah nikum te lawng i a piangtharmi na si a si ahcun thlarau ah bawhte na si. Lo mei? Thlarau ah cun Khrihfa hi na chuah bakin Khrihfa cu kan si colh na tein pumpak in Thiang Thlarau na co ni kha thlarau in cun hrin na si ni cu si. Cucaah cun bawhte timi hi Khrihfabu chungah kan um. Ngakchia kan um lai. A puitling deuhmi kan um lai. Ai rual lo hrupmi Khrihfabu ah hin kan um hna. Cu lakah cun kan luhchuah kan ṭhutto tikah hin thlarau fimnak kan herh. Thiang thlarau fimnak lo in cun cuticun kan rak ti tawn, khatikhan kan rak tuah tawn, kannih bu ah cun, kannih khua ah cun, cuka lio ah cun cuticun kan rak ti tawn timi luklak in hruai a ngah lo. Khrihfabu kalpi a ngah lo. Nitin tein amah Thiang Thlarau he i hawikomhnak in nitin te kan tonmi kan sining ai dang lengluang ciomi dirhmun hi zeitindah ka hruai lai? Anih hi zei rawl dah ka pek lai? Anih hi zeitindah ka domhtlaih lai? Anih hi zeitindah ka kalpi lai? Timi hngalhthiamnak cu Thiang Thlarau he hawikomhnak na rami si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nangmah na nunnak zongah cucu nai check peng a hau. Kai check peng hau. Cucu Pathian nih a Thiang Thlarau a kan peknak a chan. Cucu a dot hnihnak khamhnak. Thinlung. Hmuhning thlen. Ruahning thlen. Huatnak kha ngaihthiamnak in. I uahnak kha toidornak in. Ngaihthiam khawh lonak kha ngaihthiamnak in. Nangmah tein cun nai thleng kho lai lo. Cucaah cun kanmah tein kan tuah khawh lo, kan i thlen khawh lo hi Pathian nih a hngalh caah a Thiang Thlarau a kan peknak cu si. Hallelujah. Cucaah cun Rom a ngan 12 ah a hme pakhat in pahnih ah hi vawlei mi hna kal ning bantuk hin kal ve lengmang ti hlah u. Pathian sinah khan i pumpe u. Nan i pumpeknak kha cohlan tlak siseh ti. A nungmi raithawinak bantukin i pumpe tuah u. Nan i pumpeknak kha cohlan tlak siseh. Cun nan chunglei lungthin, nan khuaruah ning nan lungthin kha a dih um ek in a ti. A dih um ek in Pathian nih in thleng hna seh ti. Hallelujah. Cu tik lawng lawng ah cun a ṭhami thil le a tlingmi thil le Pathian nih a lawmhmi thil hi zeidah a si ti kha na hngalh khawh lai ti. Cu na hngalh hnu lawngah Pathian kha na nunnak nih a lawmhter lai ti. Cucaah cun a pahnihnak cu lungthin luat a si. Kan ruahnak kan hmuhning kha thlen a si. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Nain cu Thiang Thlarau nih cun zeitindah rian a ṭuan? Thaizing ah ka pehzulh in kan cawn ṭhan te lai. Tuchun ahcun zeimawzat kan cawn cang. Lungthin hi thlarau le taksa karlak ah a ummi si. Cu lungthin cu pakhat khat sal paoh ah a tang khomi si. Na pumsa duhnak nih an fial ning paoh na nun a si ahcun na lungthin kha pumsa duhnak sal ah a tang lai. Sihmanhsehlaw thlarau duhning in na nun piak peng i thlarau duhnak kha na zulh piak a si ahcun na lungthin kha thlarau nih a uk lai ti. Cucaah cun lungthin hi pakhat chingchang sal ah a tang kho. Pumsa duhnak sal ah maw a tan lai? Thlarau duhnak sal ah dah a tan lai? Kan lungthin duhnak tel loin Thiang Thlarau nih hranhram in an tuahpiak ti lai lo. Zeicaah Thiang Thlarau cu tuahpiaktu si lo. A min ah zei si? Bawmtu si. Na lungthin duhnak tel loin Thiang Thlarau nih by foreign rian a ṭuan lo. Duhnak lungthin nei kho ding in Pathian bia hmang in an cawnpiak lai. Na tonmi hmang in an cawnpiak lai. Bible a rel lo tuk mi hna na si ahcun mang hna nan chawnh lai. Hngalhnak a tlawm tukmi na si ahcun na hngalh khawhnak hmang in Thiang Thlarau cu ai phuang kho. Bible ah a um dih lo Thiang Thlarau rianṭuannak hi. Johan nih a kan chimhmi cu Jesuh Khrih rianṭuannak kong hi i ṭial sehlaw rilipi zong nih a zo lai lo ti. Cahnah zong nih a zo lai lo ti. Pathian rianṭuannak hi limit in tah awk a ṭha lo. Thiang Thlarau rianṭuannak hi formula zong in tuak awk a ṭha lo. Amah le hmunhma le amah le sining hoih in kan hngalh khawhnak hmang in rianṭuan a thiam tuktu si. A herh ahcun la zong a hman ko. A herh ahcun langak zong a hman ko. A herh ahcun lungtekep hmanh ka hman lai ti. Formula in tuak awk a ṭha lo. Cucaah cun cu Thiang Thlarau rianṭuannak hngalhthiam khawhnak hnga ding caah cun nitin tein amah he i hawikomh hau. Cawnpiaktu chunglei ah neih a hau. Cucaah cun cu Thiang Thlarau nih a hmuitinh cu nitin tein Pathian duhnak kan hngalh khawhnak hnga ding caah le Pathian nih a lawmhmi thil hi zeidah a si kan hngalh khawhnak hnga le cu a lawmhmi thil cu kan i lawmhpimi si ve nak hnga ding caah nitin tein kan thinlung te khi bia a va ruah lengmang. A va cawnpiak lengmang. Cucaah cun Bible nih a kan chimh lengmangmi, Pathian nih a kawh lengmangmi cu thlarau, Pathian cu thlarau a si caah thlarau le biatak in biak awk a si ti. Thlarau na ngeih lo cun Pathian na bia kho lai lo. Cu pinah cun a pahnihnak ah Pathian nih a kawh lengmangmi hna cu zeidah a si? Lungthin kha a kawh lengmang. Na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti. Kan lungthin hi Pathian kan duhnak ding ca le kan dawtnak ding caah kan lungthin hi a kawh. Na huatmi pawng ah cun na um huam lo cu. Na duh lomi cu na ei duh lo cu. Cucaah cun Pathian hin na duh khawhnak hnga ding caah, Pathian na dawt khawhnak hnga ding caah khan Bawipa nih Pathian duh ah, Pathian dawt ah, amah tlaihchan ah zei hi dah thluachuah a um timi kha Bible ah a kan hngalhter dih. Pathian a duhmi hna, a dawmi hna, amah dawtnak a hngalhtermi hna, a rak cohlangmi hna sin i thluachuah a um zia hi na hngalh hnu ah, na fian hnu ah Pathian duhnak tuah kha aw a si tak ti i nai thim thiam dingmi kha Thiang Thlarau nih hngalhnak an pek zungzal lai. Cu thlarau hruainak le thlarau nih prompt an tuah ning mu a van in thawhter ning, na lung a van in thawhter ning kha zulh zia na thiam i thlarau hruainak kha na zulh thiam peng a si cun next level ah an hruai lengmang lai. Nain na zulh thiam lo i na pumsa duhnak nih an hruai ning paoh in zanṭim ah thla cam cang aw ti hngilh lo in tengtele teng i tengtele na um hrawnghrang ah khan kai hngilh kho lo le ti hngilh lawng na lem peng a si ahcun a donghnak ahcun na pumsa duhnak nih thathutnak nih an tei lai. Zumtu si ṭung in a luat ti lomi zumtu tisami mi thathu ah nai cang lai. Zumtu nun cu thathut ngah lo. Daithlan zong ngah lo. Lungchuak paoh in biachim zong ngah lo. Zei bantuk pennak paoh nih hin policy a nei. Pathian nih hin a pennak dirh a duhnak hi kan lungthin chungah a si. Kan lungthin chungah hin amah nih hmunhma lak i a pennak dirh i amah nawl ngeihter kha Pathian hmuitinh si. Cu lungthin nih Pathian kha siangpahrang ah a ṭhutter i hmunhma a pek i a duhnak kha yes, yes, yes a ti peng tikah Bawipa a cungah ai lawm. Bawipa a cungah ai lawmh tikah Bawipa chaw le va ka pe ti hal hau lo. Fanu ṭha fapa ṭha hung ka pe ti hal hau lo. Na nun nih Bawipa duhnak kha a zulh thiam cang i Bawipa lawmh zong kha na lawmh zong a si cang rawh hnu cun Bawipa a lawmhtermi hna cung i biakam kha na duh zong duh lo zong ah na cungah a luang dingmi si. Hallelujah. Cucaah cun zumtu kan si natein thluachuah kan co lo tuk. Kan chan a tawi. Laimi kum 40 tlin hlan ah a thimi, zu ah a pammi, lam cungah a ruak phawh chommi, ihkhun ah a ruak phawh chommi, tuanbia van dot tikah zu ruangah, tuanbia van dot tikah si ruangah, cutin si khatin si, ṭhenkhat an zaw, oh, ṭhenkhat cuticun depression an ngah, stress an ngah, anxiety an ngah. Stress, anxiety, depression khoikan dah rat? Bawipa nawl ngeih lonak na rami su. Zeicahah phurritmi le retheimi hna ka sinah ra tuah u kan ti. Dinhnak kan pek na lai. I will give you your soul rest. Na lungthin kha daihnak ka pek lai ti. Pathian nih daihnak pek a timhmi, dinhnak a pek dingmi hi kan thlarau si lo, kan lungthin hi si. Mikhi a kawhmi khi lungthin si. Retheih a ing cemtu hi zei le si lungthin si. Pressure a ing cemtu hi zei le si lungthin si. Cucaah cun cu lungthin luatter hi Pathian hmuitinh si. Na lungthin a dam ahcun na taksa dam lai. Saihpiu ku nu an ti Kawl nih. Cucaah cun na lungthin a luat lo ahcun na lungthin in mi na ṭemṭawn a si ahcun mi zei midang kha an zeihmanh poi lai lo. A fak dingmi cu nangmah na si lai. A rauh hlan ah thikai na nei lai. A rauh hlan ah zunthlum na nei lai. Thithlum na nei lai. Na kal a hrawh lai. Cancer zawtnak bantuk ah ai cang lai. Na chan a tawi lai. Cucaah cun Bawipa nih hin kan thlarau he kan lungthin he luatter i kan taksa damter le thluachuah coter he Bawipa hmuitinh si. Hallelujah. Cu thluachuah kan co khawhnak hnga ding caah cun ka piangthar le zu nih a dawn lo. Khaini nih a dawn lo. Chim zong ah a poi lo. Pathian vel cu kau tuk ti sawh ngah lo. Na khamhnak ding ca cun na ṭhatnak a si lo. Na thlarau ca cun. Nain na taksa a damnak ding ca le na taksa nih thluachuah a conak hnga ding caah cun na lungthin a luat hau. Kan lungput a luat hau. Mi hnahchuah hram hna nai thok ahcun nangmah tlak hram nai thok cang tinak si. Na hngalh lo kar i mi na rak hnahchuah lengmang hna i mi na rak huat lengmang hna tikah khan nangmah kha dawh na rak tla thluahmah tinak si. Nai hngalh lo cu. Cucaah cun khamhnak kan timi cu ka thlarau khamh a si i ka piangthar thi hmanh ning la khoika ka thi zong ah van cu ka ta si ti tiang vial lawng a si lo. Vawlei thluachuah, lei thluachuah, van thluachuah, thinlung taksa thlarau thuat thum in sermi kan si caah a poi lo tiah ka lungthin na lungthin a kal lo ahcun na pumsa hi a kal kho lo cu. Hi na pumpi a mawngtu hi na lungthin si. Pathian biak caan ah thlacam kha na duh, Pathian biak na duh tuk na thlarau nih asinatein mi na huat caah na pastor pa na rem lo caah ai a ka neng a mui hmuh ka huam lo ti na rem lo caah na lungthin nih na rat duh lo a si ahcun na thlarau nih luat a duh tuk natein na thlarau in hika hmun ah Pathian na rak bia kho ti lo cu. Cucaah cun na lungthin luat lo cun na thlarau zong a luat kho lai lo. Na taksa zong a luat kho lai lo. Cucaah cun lungthin luat le lungthin dam hi biapi tuk. Pathian nih a zohmi hi lungthin a si. Zeitluk ṭha in dah performance na tuah ti a biapi lo. Zei lungput in dah Pathian na biak? Zei lungput in dah Pathian. Pathian na thangṭhat ti hi Bawipa tu nih a zoh deuhmi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzan chim dingmi ka ti ka chim kho ti lo ka ngol la mu pariat le cheu tling cang le. Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh. Thaizan ah kan peh ṭhan lai. Kan dihlak tein kan dir hna lai le thla kan camṭi hna lai.